tun na ya po vanal sailavan mimal taka be na atoka he a be na to hi nia so ko san nei thavio ne tu ka kanga ya amai ro chu ama chan na press release on ma chu tun tu mai kan en do na chu mi ma chu nam be dan ne kan en phatanga thang liana in ti hian facebook a hian in kalphung thang mi puibum na tin samagra hnuaya contract minor works ma mi district serial number som ni pathum na supervisor lan hming chuanga chaltlang rom veng amau noi som pakhat point pathum pakua te chu usai lawa na tur lan hming chuang hming ho ana chuak usai lawa tho tur an ti te ta chu a ron tia ti chuan an noi hian a na chung chang lai kamili sakha kan video than khata te kan ti chuak to kan ti vek lo nga chuan thalak a hian ama a thalak campaign la ya thalak le a mel lan na ten ron da de chun fein ang kok buka a ron khachiang ang reng viau maya hemi chung chang a hian whatsapp lama hian press release soifiana kan dong to a hi ZPM Dampa West Block Media and Vigilance Cell press release ania uluk takin kan lo chiang tun na ya Dampa Bial ZPM official candidate povalal saidawa chu dot mangin social media beina atok na sale maya pu saidawa hian in thlan azoton nu point abial me puite ngai sak emema Dampa Bial hi vilchun zom chotin tun na ya Dampa East Block le West Block khosum ni pakua afan tum point abial chunga unit khang tan mamo khang te le khazia ka pein bial mamo anena kan thlen te chu bial vil tu hian achang tu minister te nena threnem ngai takin minlo bozi sak thuina kan CM le minister te point kan bial vil tu kal tlanga mamo kan thlen te minlo ngai poi mo saka hetianga du sakna kan bial vil tu anlo hlan thuin hi Dampa Bial me puite po kan lom tak zeta me pui sokar hnoya bial me puite kan thla among tak zetani a bial nei tu burin tuanga a chet ve va vat lo chora da nil me ang te va hlom ve ang pon se chiak patang o ani rolling line ni boxia bial vil tu MLA ni lo ma se a thuthlena te khachu rolling pui te chuan ni nan ngai poi mo sak so khang a ti thel ka ngai tu ani chu kha chu ka zel din mai mai kan chiak chun zom zelang kha chu kan topic ani chi lawa tun na ya samagra siksa hnuaya na chuak chungchanga kan bial vil tu puwanal sailama ming pakhat ma alan lo lain a ming lang ang le contract nuai tam tak mu le thok mek anga soi om tamai hi poi kan ti hle maya kan bial chung zirne in te hi final exam don ani to wangin eng school ma thria thei de khoi thei ala om lova chuti la ya bu sai lova thok mek ang tia soin lom tamai hi poi kan ti em a fake account manga beitu chunga kan lungo oi thei lawani tin he na alo chuak don ti kan khriatin khotin unit te thu khoma unit ram ti na supervisor to po hi lo siam vek turin min nge na ti chuan unit ta ni si unit president ming ho zelen atam zok hi supervisor kan tran tir ta ani hetia nga dot manga mi mal in be na hi tun nuai hian ton huwa chuan thleng to lo se kan tu tak zet ani aron tia secretary media and vigilance cell ZPM Dampa West Block na khwezela to chua ani ya chu tikha kan chiaka kan khathiam min karinga hei hi chu hemi le hen kum kayam ka khalo watin hemi kyang lo po be na dang lo tok nual ta po ani mai theya em po chu ni se nia ZPM chuan be na an tok na sa chhozela thudik le dot inka ka an leng chho mek zela chuta chuan eng po se thu kan ti chu te kan en te thudik an yam ni lovem ti te kan fin fia chawina thren chu hei chu lo dik talave hei chu dik ta e ti chui chu zel kha kan ti chu chin na chuan kan lo tum thrin don nia ti kha ka kon soi ni chuanin ZPM so ka restricted tender hodeu si kha ti te kan ti chu ka hemi chung chang pe kan soi to wa hemi chun zom khanin ka khya da wangin mo hemi ni zana kan thil post hemi video chun zom na ni ya ka khya da wangin ton video po ka kon siam la ta ni ti chuan da ka ne kal ta me kham pu du oma Facebook account na comment na kong chia an siam thalo an zu an va post te tin lung lei kho chung a thil fel hel do om te kan post na te po he chun en tu ma hemi bi ka hi ai na to video link lo dilanga tu na lo lang hi lo metla ti chuanin
a tip chiak zo ken I khe thei don ani ti kha ton tum han ka kon soi ni ole tun tan chuan kan du tok phatanga in zawa in tu thang kan khe le ma chu a mong tha ni man nuam vek photo le